dudando si debes cambiar sus filtros? Hoy te explico cada cuándo debemos realizarle su cambio según el tipo de filtro. Filtro de aire, cada 15.000 a 30.000 kilómetros. Filtro de aceite, generalmente lo debes cambiar en cada cambio de aceite, es decir, cada 5.000 kilómetros aproximadamente. Filtro de combustible, cada 30 a 50.000 kilómetros. Filtro de cabina, cada 15.000 a 30.000 kilómetros. Y recuerda elegir a la mano, elige calidad y rentabilidad para tu bolsillo.